Мүрүтэгэ технодром дин аттан мыдбастакы республикатагы көрүү быстапка усалдан улугарытлынна. Өй сана сата булатынан жоурдак сетти онтан таксого летин жон жүлгөрдө харда. Тирэхин улахан биһеребилла. Мотор дырылыр, таз кырылыр тэгэнэн дагы холанын тазга бір тэхэ хартына табулы көрін оларар қаққан ойуды төйінерер. Бұл мүрдегі олынар гимназияларын өрін әчті тазға ваня қағыз тасылын сөбілен жарықтан мүтіледі. Гравировка на стеклеен басайынан түннікке рухидуғын рушным или механическим способом. Амбастан тугу оң бұтын, бұрауылан көрін. Эти маскалар, өрпіт оны қомай бұл маскалар бағылы бәтті, ары барыстойын. Оны оң бұтын, оттан уже Сөйе байы арас тоқтыра оңырамын, бұл маңды көріған рухидар оңырам болдым. Бұл күрдік арас жарыптағы өй сына атының жағырдағы ғалыр түмсен, бейлерін тұз үрелерін идеяларын алаққа келдерер, жон жүлігір тағар арқақтан аларғар үктел болар бастақы республикадағы мүрітәйгі технодром техническай айымны көрігі бұстапқа Бустапкага агротехнология, 3D компьютерная графика, робототехника, токарная у нас лесарная уля, аэрокосмическое моделирование курдук, он площадкан кихисогар раз улелерек кечгараспиттер. Бир интригене улени, фаунаны чинчер, устара роботы, чокускай корот 12 номерда гасколотын уэрначлары Багнанов Аманонна, Наговицын Артема Галбыттар. Раз был турган, анализ орган, укен, состав воды не хабру орга, аллах, робот. Билгин робот тохтон алот. Конструктор Лего Ева 3. Бул аныгыр, то есть камера тарабы, то есть манан устарга подводная съемка, она надводная, то есть манан. Бустапка эксперттер барыта 9 осколоттан сетти онтан такса жогурдагыга үлөтүн саналадылар. Технодром тыктылактары наха сохуттулар бейлерин саңа үлөлөрүнөн Хеттис класс оғылыры, түрдіс класс оғылыры, еді қайқыры оғыттан ұлаққанлары ерділі, ұлаққан кейі құрдық көрілік, істейлік оғылыры бет. Жақыр-жық науқы оны техника балысқанның сайды тұрар кәмін оғылыры, көрілері істейлері, ұраты, білейлері үрдік тәхімнақ. Оның бастақы республикатағы көрігі бістапқа қайылақтыры үрдікке кінатты. Ольга Шапилева, Николай Иванов, Сахат телевидениеде, Узалдан.